Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Mas Bro, bagaimana kabarnya? Ketemu lagi dengan saya Gengsu di channel Staber Fisik. Mantap, pasti kabarnya sehat selalu kan? Saya doakan semoga selalu diberi kesehatan, keselamatan, dan kelancaran di dalam aktivitas dan urusannya. Amin. Oke Mas Bro, untuk konten kali ini saya tidak mancing dulu karena ada sesuatu hal. Dan saya kali ini mau mereview joran. Ada satu joran saya dapat dari hadiah istri saya. Mantap. Oke, tidak perlu basa-basi, kita langsung lihat jorannya. Ini dia jorannya. Joran Duraking Infinite TE2 Max Jig 150 gram. Joran slow pitch, joran jigging ya Mas Bro. Ini jorannya joran overhead. Oke, kita buka langsung. Ini penampakan jorannya. Buttnya bawah, reel side-nya, blank-nya, ring gate-nya. Maaf ya Mas Bro, tempatnya terbatas jadi mentok ke sana. Ini joran menggunakan blank spiral X-Tore Carbon dengan bearping Carbon X. Reel setnya Fuji dan ring gate nya ring gate K-series dengan jumlah 10 biji. Joran ini memiliki panjang 180 cm atau sering disebut 6 feet 3 inch. Untuk joran ini cocok sekali Mas Bro untuk buat main leg jigging atau medium jigging. Ya. Untuk panjangnya dari bat bawah sampai reel seat ini 40 cm Mas Bro. Jadi enak pegang begini, enak, cocok sekali ini memang Mas Bro untuk main leg jigging atau medium jigging lah. Bisa dipakai untuk metal jig 60 gram 80 gram sampai 150-200 boleh sih, tapi masih perlu dicoba dulu. Untuk Mas Bro yang memiliki saran reel yang cocok dipasangkan di joran ini, karena saya belum punya pasangannya ini Mas Bro, reelnya masih cari yang bagus dulu, yang cocok biar enak dipakai saat mancing ya. Untuk yang memiliki saran jangan lupa tulis di kolom komentar biar saya ada referensi Mas Bro, kan ya baru juga saya main apa leg jigging menggunakan OH ini. Jadi saya tunggu saran dan masukannya. Oke Mas Bro, cukup sekian untuk video review joran Duraking Infinite. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Slaber Fishing, ratakan, mantap. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Belum, ya makanya bawa ke atas ya. Oh iya bro.